Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 22 April 2025. The DC kulankhulira Amalawi, makamaka mu nyengo imene dziko lonse lapansi likukhuza imfa ya mtsogoleri wa Church cha Katolika pa dziko lonse lapansi, Pope Francis, amene wamwalira dzulo. Ndipo ndikufuna ine ngati the DC ndipepese kwambiri mpingo wonse, mamembers wonse akatolika, chifukwa chotaya mtsogoleri wawo pa dziko lonse lapansi. Ndipo ndi zomvetsa chisoni kwambiri, komano kwa ine ndikusangalala chifukwa imfa imeneyi, ngakhale kuti yagwedeza mayiko, komano ndaphunzirapo zinthu zambiri. Pamene ndikukupepesani inu Amalawi komanso akatolika wonse pa dziko lapansi, ndikufuna inuyonso muphunzirepo pa imfa imeneyi, kunena kuti kutumikira Mulungu nkwabwino kwambiri, chifukwa muona mmene dziko lagwedezekera, zikuchita kuoneseratu kuti Pope Francis adali woyera. Ndipo zandisangalatsa ineyo kuti munthu ameneyi, mtsogoleri ameneyi, wamwalira ndithu akutumikira Mulungu. Funso nkumafunsa kuti, kodi inu ndi ine tsiku lathu lomwalira tikamwalirira kuti? Ndipo tizamwalira tikupanga chani? Munthu ameneyi zana anakalowa mu church ali bwinobwino, ndipo walankhula ku mtundu wa dziko lonse lapansi, kuma Catholics wonse, uthenga wowalimbikisa kuti akhale anthu otumikira Mulungu, anthu oyera, anthu olimbikira. Kodi inu ndi ine tsiku lathu lakufa tizakakhala kuti? Ndipo mayiko ambiri agwedezeka, ndipo anthu ambiri akupereka mauthenga awo achisoni opepesa ku mpingo wa Akatolika. Ndaphunzirapo kunena kuti kukhala bwino ndi anthu nkwabwino, ndipo aliyense sakukamba zina zilizonse zoyipa za mtsogoleri ameneyi. Aliyense akukamba zabwino. Mtsogoleri amene samayang'ana kuti kodi mpingo wanga okha ndiye uti, amapita kwina kulikonse, ngakhale ku Chisilamu anakapemphera, ngakhale ku ma Jews amapitako. Aliyense amachita naye mix, sanali ndi sankho, samaona kuti kapena uku ndi kumpoto, uku ndi kumwera, uku ndi pakati, ayi, uku ndi ku Eastern Region. Samakondera, analibe sankho, nepotism munalibe. Ndipo aliyense akudandaula. Funso nkumafunsa kuti, kodi atsogoleri athu akuno ku Malawi mwaphunzirapo chani? Chifukwa tu imfa imeneyi, akanakhala atsogoleri enanu, bwezi pano anthu ena atayamba kuotcha kanyenya, kuotcha nkhuku, kuotcha nyama, kumagula mipinga, anthu nkumayimba ng'oma, nkumasekerera kuti wachita bwino, wamwalira. Koma imfa ya Pope Francis, aliyense akudandaula. Ndipo ukamaonera mma TV mu, aliyense akukamba zabwino, zambiri yabwino zimene adapanga Pope Francis adakali moyo. Ndikupempheninso inu atsogoleri a dziko la Malawi, you should buy a leaf and learn from his legacy, his life, kunena kuti usogoleri wina uliwonse umafunika kusiya legacy, kusiya mbiri. Sanasiyetu mbiri yokupha, sanasiye mbiri yokuba, sanasiye mbiri ya chinyengo, ayi. Pope Francis wasiya mbiri yabwino kwambiri. Ndipo ndipemphe pano kuti ngati dziko, tiyeni timpempherere ameneyi, mzimu wake kuti uyende bwino, uwuse mumtendere. Koma inunso andale muphunzirepo kwambiri kunena kuti ukamakhala munthu pa dziko, ukakhala mtsogoleri, uzikhala bwino ndi anthu, uzichita zinthu zabwino monga mmene zaonekera moyo wake wa Pope Francis. Ndizosangalatsa kwambiri munthu amene ayenda bwino. Ndipempheso pano kunena kuti pasapezeketu munthu paja. Kumalawi kuno tiliko anthu osusuka ena kutero kuyamba kumaperekesa mbale, kumayendesa mbale yachopereka kuti ndalama zimenezi zikufuna zipite ku Italy ndi cholinga kuti abere Amalawi mu economy yovuta ndi kale ndi kale. Aliko anthu ena achisoni kwambiri ati ayambe kupereka chopereka chopita kwa Pope Francis. Kutero kulokanakhala kuti maliro amene ali ngati kulikuni kapena kunsanje kapena kuchitipa, ena akanakhala kuti zulo lomwe lija afika kale, ayamba kumwa tiyi. Amalawi kususuka kutero kuyena achi akukonza m'maofesi m'maulendo kuti azipita kumeneko kuitaleko akakhale nawo kumaliro. Economy yovuta ngati forex ya alimi ya fodya amenenso mukuabera ndi kale, mukufunanso muitenge forex yo izipita kunja kumaliro. Kususuka, akakutameni muoneke ngati ndinu anthu achikondi, koma muli afiti enieni, agalu achabechabe, anthu osakonda anthu anu. Mwamuona munthu uja amene anthu amamukondera, mukanaphunzirapo kenakache. Sizotenga ati forex iso wina achi ati azinyamuka nayo ulendo nayo pakana ku Italy. Tonse momuno tionere pa TV, pasapezeke wina osusuka osusukira maliro basi ayambe kutereko, ayambe kumanama mafilimu kutereko maliro amene watu anthu ena alemera nawo. Ndipo zimakhala zomvetsa chisoni kuti pa maliro pena paliponse ena amachita bwino pamene anzawo wakulira. Olo maliro omwe aja achina Chilimaja, ena atu analemera nawo tu. Ndikuti ena pano ena akumanga ma mansion awo, anasirizanso pano. Awanso muona maliro amenewa, anthu ena alemera nawo, apezerapo mpata wokuba monga amene akupangira anzawo ngati anzathu ngati airo aujen Salima Sugar. Atafuna achite launch shuga uja, yeti shuga uja anthu anayamba kumudya kale, tinayamba kumuona kale, anathamangisa amwenye kumene kuja. Ndipo shugayo wakuyendesa ndi munthu wina chengati kampani yache, koma atafuna achite launch, umangoziwa kuti ndi njira yofuna kupezerapo makobiri, kufuna kuwabera Amalawi. Choncho maliro amene wachonse tionere pa TV, sizosusuka pakana kuchita hire ndege, private jet, ulendo ku Italy, iyayi, ku Vatican, tionere pa TV. Kumalawi kuno kulibeko ndalama. Ndalama izi zapezeka zika forex ka kama apaso mafuta ayamba kusowa ka mafuta atu ayamba kusowa. Ngambwi ngambwi uja mukapanga matama uja, last month anthu ananenapo kuti a mafuta asowa, ena anathamanga kupita pa TV ndikumakasusa. Lero ndi izitu. Chenjezo langa la lero likupita kwa onse obwera muno mMalawi. Ndikati obwera, ndikunena ma Burundi, ma Rwandese, ma Nigerians, ma Zambians, onse obwera amene ali alendo amene mukupanga muno mabizinesi, ndikufuna ndikuchenjezeni kuti musamale, samalani, popeza boma ili lokubali layamba kutumiza tsopano anthu amene akumazinamiza kuti akumakunamizani kuti iwo atumizidwa kuchokera ku State House. Akumanena kuti ife ndi ma officials ochokera ku State House, ndi cholinga chokuti apeze ndalama kwa inu, akubereni. Paja inu anthu akunja, makamaka ma Burundi ndi ma Rwandese, ndi inu anthu amantha kwambiri amene mmangololera zina zilizonse, ma Nigerians mkati. Pakali panopa pamene zisankho zayandikira, mmene anthu akupanga ma primaries, atumiza timu yawo motere kuti madera ngati ku Mchinji, ku Blantyre, mu Lilongwe, ku Mzuzu ndi analikozana, ayamba kale kuyendera, akumayitana community yonse ya ma Rwandese, kuyitana anthu onse ma Burundi, kuyitana ma Nigerians, ndikumawuza kuti ife tachoka ku State House. Andidi anthu odi achokeradi ku chipani chawocho. Akumakuyitanani ndikumakuwuzani kuti pa list pathu zina lanu sitikuliona, mukuthandiza zipani zosusa, mukuthandiza DPP, UDF, UTM yakabambe komanso AFORD. Ndiye tafuna tikuwuzeni kuti ife ngati chipani tili ndi mphamvu yokuti tikhoza kukutumizani kwanu. Iyo ukanena kuti, "Ah, inetu zimenezo sindikupanga," ali ngati iwe sukupanga, ndiye ndalama zimene anzanu akupereka zili kutiko, popeza anzanu onse akupereka ndalama ku Malawi? Anthu okuba, anthu amene mulibe chisoni, kodi mukamaona Maruwandiziwa, mukamaona Maburundi, Ma Nigerians, simmamva chisoni? Pakati apo nanunso nzanu wina wake wamphamvu Pepe Kale anapitanso ndikukawabera anthu amene waabera ndalama, kuwatumiza kwawo. Ena anaphedwa, ena ali mundende. Simmamva chisoni mukaona Maburundi, nkhope yawo mmene amaonekera? Samakufanizirani ndi azukulu anu, samafanana ndi abale anu, safanana ndi ife tonse. Tonse amene mu Afirika muno ndi ife amodzi. Palibe nthawi yokuti muzikaopseza anthu chifukwa chokuti ndi alendo amene ena anachokera ku Zaleka. Sanabwere munomo chifukwa chofuna, anabwera muno chifukwa cha nkhondo ya kwawo imene inachitika. And it is very very saddening kunena kuti mukapitirize kuzuza anthu a bizinesi, Maruwandizi, Maburundi, Ma Nigerians, Ma Zambians, mukapitirize kuwazunza anthu amenewa. Anakulakwirani njani? Enanu ena mwasekera mabizinesi yawo, ena mukuwatapa ndithu ndalama daily. Mukankhala kuti mukupanga kaya masadaka anu, kaya mukupanga ma primary, kaya chani, mukumapita mwa anthu amene wakumatengamo ndalama. Choncho ndikufuna ndikuchenjeze iwe Mburundi amene ukupanga bizinesi yako mopanda kumbera munthu, Mulwandizi iweyo amene ukupanga mabizinesi yako kaya kuti, kaya uli ku Salima, kaya uli ku Blantyre, kaya uli ku Nsanje, kaya uli ku Mzuzu, kaya uli ku Chitipa, usamale kutero kwa anthu awawa a MCP akuyenda khomo ndi khomo, shopu ndi shopu, kuti abere anthu, azikuopsezani. Musamale ndipo ndalama zanuzo mukanize. Akukupezani, amukhoza ulo kumenyana nawo, chifukwa inuyo ambiri inu munakhala munomo mMalawi over 7 years malinga ndi malamulo, ndi inunso Amalawi. Musamangoberedwa zuwa likuwala inu mukumangoyang'ana. Nthawi yakwana tsopano ofunika muzichite defend. Zimamvetsa chisoni kwambiri kuwaona anthu amenewa akuzilimbikira. Ena anasegula mashopu awo, ka grocery kawo, ena ali ndi ka rest house kawo, kuzilimbikira. Wina basi akangobwera uku ati muzina la MCP, kumanama kuti ati iwo ni ma officials atumizidwa ndi Chakwera, basi aziba ndalama. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, zimandikhuza. Mwalanda makontena, mwalanda nyemba zawo, mwasaukisa. Ena anali ndi ndalama kwambiri, asauka, koma mwalanda zinthu zawo. Pakati apo ndi Pepe Kale, panonso mmene mukuyandikira zisankho, mukufunanso muwalande ndalama zina. Choncho ili ndi chenjezo langa limene likupita kwa iwe mzanga wokondedwa. Ndimakukondani kwambiri nonse Maruwandizi, Maburundi, ngakhale ena alimo makape akutumikira boma limeneli, ati pakana afika saizi yomapita ku State House ndikumaka adya kumeneko. Ukape weniweni, ziko la eni. Ife kwanu tu mukamapanga zisankho sitimavota nawo, koma alipo ena acho osusuka kwambiri amene amafuna kuti azionesa kuti ati iwo ni madolo. Maruwandizi, Maburundizi, Maburundi amene ali konkuno ku Malawi, oonesa kuti iwo ni madolo kuposa anzawo, samalirani, mulandidwa kacheke kanu, mulandidwa ndalama zanu. Anthu okuba abwera, agalu amene wawo akufuna azikuzunzani kawiri. Menyanani nawo, mumenyane nawo, osamapanga mantha mu ziko lanu. Ndi inunso Amalawi. You are an African, we are Africans. Palibe choopa iyayi. Uthenga wina ndi wopita kwa inu a opposition, kunena kuti ndinanena paja kunena kuti kubera zisankho, it is a process. Mukuyenera musamale kwambiri. Anzanutu ayamba kuchita train anthu. Akumaguba kukonzekera kuti siku limenelo la zisankho akachite hit, akaperekeko mavoti ovotavota monga mmene akupangira ndi maprimary awo. Kodi kumaprimary kwawo kuli, kuli guletu? Munthu wina kuKasungu kuwoti ndi minister anapeza 71 votes, 71, koma ananyindirira pakana ndikupeza 800 chakuti. Tikunena pano amuchita declare wina. Kunkhotakota kunso oyimba wina ameneyonso nayenso amalephera, koma kunachoka order from above. Kodi tuku kumayimbidwa mafonitu kuchokera kwa wamkulu amene ali ndi mphamvu kwambiri, amene ndege yace yathamanga oti 2 minutes ikhoza kufika mu Vatican? Ameneyo akangoyimba foni, basitu, kumene kwa anthu akumapereka mavoti, chiphukusi cha mavoti ovotavota, ndiye kuti akumachitwa declared winner. Oti kunkhotakotako oyimba wina analephera momvetsa chisoni, kumene koku amukondera. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Choncho anzanu akuchita training, training iliko kuja kumachedwa kunkhotakota, kuna Mbuma, komanso ku Bwinja ndi Chisepo, kumene ku anthu akuchita training mmene amapangira a MYP muja, kumaguba, kumakonzekera, kumapanga mafizo, kumapanga za kung fu, kukonzekera kuti siku la chisankho akachite hit mma centers, masenta ovotera, akayikemo mavoti ovotavota. Ndiye inu a opposition paja mukugona kwambiri. Musamalire, anzanu akukonzekera, kukonzekera zisankho munjira zosiyanasiyana kuti azathe kubera, azathe kukwanirisa zimene akufuna, azakhalabe pa mpando. Malemu Chilima ananena kuti uzakamuona munthu wamkulu akukakamira pa mpando, ndiye kuti wayipisirapo. Kuyipisa kwake ndi kuba, kuba ndi kupha, zimene achita anthu amene wawa mu zaka zimenezi. Akufuna kuti asekereze zimene aba iwo, asaonekere, basi apitirizebe kulamula zikoli. Akumachita akayitana anthu ku State House, kumachita kugwada president tu, "Pepani, pepani, mukandivotere, kauzeni inu ngati mafumu anthu andivotere ine." Vachisekwaze chakupanda kwambiri akuluakulu. Hey, ndalama, ndalama is the root of all evil. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child. Pamene anthu ena akusamba mankhwala, akupangisa mapwando okuti anthu aziona ngati akupangisa mapwando, koma ili njira yoperekera nsembe mmene anauzira asing'anga awo kuti akuti mmene mungawinire ndi mmenemo. Kodi tikuli kukhwimatu, kuli kunyanga, kusamba nyanga andale pakale panopa. Ndinakuwuzani kuti ena azi mwaona azikumba manda, simunaone akukumba manda. From Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.